Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Гагра араион ахақәиҭра амш. Қәҿиарала имҩаԥгаз Гагратәи аоперациа акыр аҵанакуан аиааира агараҿы. Аидгылара, аибашьцәа ргәымшәара иасимволны иҟоуп ари ахҭыс. Иахьа гәдурала иаҳгәалаҳаршәоит ҳаибашьцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи. Рыхьӡ кашәара ақәым ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, шәара ишәыбзоураны Аԥсны жәлар ҭынч инхоит, инҵуеит зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра аҟны. Гагра иахьа аҿиара амҩа иануп, акурорттә индустриа аусура еиҳа-еиҳа ишьақәгылоит. Ақалақьуаа ишәымоу ауадаҩрақәа рыӡбара иаҿуп араион аҳәынҭқарра ахадара. Уи ҳара иаҳуалуп. Аԥсны инхо ауаа зегьы шәыԥсҭазаара аиӷьтәра абриоуп хықәкыс иҳамоу. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит ари амш, ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аизҳара, аманшәалара.